Ki ētahi atu kaupapa tōrangapū, ka taea te kī, mai rānō i te wā i mahuta ake ai ngā raruraru e pā ana ki a Hone Harawira, kua rere tokitoki mai ngā whakaaro i te tī me te tā, me aha rā ia, otirā me aha rā hoki te Rōpū Tōrangapū Māori hei whakatikatika anō i te rere o te waka e tīkoki nei. Tērā ia te pātai kua noho ki ngā ngutu o te marea, āe rānei me wehe atu a Harawira i te Rōpū Tōrangapū Māori, me aha rānei. Heoi, kua noho whakakeke tonu a Harawira mō te rua wiki, kua taha ake nei, nā runga anō i te hiahia o ngā rangatira o te Rōpū Tōrangapū Māori kia pērā ia. I mau ake a Hone Harawira i a mātou, i mua i te hui i tū ki Waitākere inā pō ki te wherawhera i te huarahi whakamua mōna. Ā, ahakoa tā mātou whakamātautau i a ia kia huaki ia i tōna waha, auare ake. Now you just give me more trouble, bro. Ahakoa kua puta kē mai te kōrero kāre a Harawira i te wehe atu i te Rōpū Tōrangapū Māori, e kī ana a Harawira, taihoa ake kia oti te hui ka tū ki Whangārei a te Rātapu nei, kātahi anō tātou ka rongo i āna kōrero mō ēnei kaupapa.